урматтуу декандар, коллегалар, сиздер сүйүктүү студенттер, бүгүнкү 1-сентябрь бүгүнкү күндө баарыбыз ушу биздин улуттук Жүсүп каласынын аттагы улуттук университеттин чоң жыйындарынын алдында жолугушуп отурабыз. Баарыбыздарды ушу биздин эсиндик байрамы менен 1-сентябрь билим берүү күнү менен куттуктоого уруксат этиңиздер. Урматтуу бүгүнкү салтанаттын катышуучулары, биринчиден ошо сиздерге кайрылуумдун башында сиздерге да тааныштырып коеюн. Бүгүнкү конокторубуз бар. Бүгүнкү билим берүү күнүндө улуттук университетте Башкортостон Республикасынын бир бийик делегациясы катышып отурушат. Биринчи сиздерге мен ушу Башкортостон Республикасынын вице-премьер-министри Сагитов Салават Талгатовичти ошо делегация бар. Алар дагы ошол маданият жана билим берүү тармагына тиешелүү биздин жакшы тааныштар, коллегаларыбыз болот. Салават Талгатович өзү дагы сөзү менен кайрылам деп айтып жатат. Биринчи эмне уруксат берсеңиздер, мен биринчи баштап берейин, анан Салават Талгатович өзүнүн сөзүн айтат. Биздин ушул жыйындар залында улуттук университетке ушул окуу жылы 2018 жакын мезгилде биринчи курска конкурс аркылуу өткөн студенттер катышып отурушат. Ар бир факультеттен өкүлдөрү биринчи курска келген окуйбуз деп өздөрүнүн ушул улуттук университет сунуштаган ар бир адистик боюнча тандап конкурска катышып биринчи курска буйрук менен Кыргыз улуттук университетинин студенти деген наамга ээ болгон студенттер отурушат. Ошон үчүн мен биздин окутуучу курамдын атынан, декандардын өзүмдүн атынан ушу студенттерди биринчи иретте куттуктап коеюн деп баарыбыз бир кол чаап буларга ыраазычылык айтып коебуз. Сүйүктүү студенттерим, сиздер ушул азыркы учурда чоң бир студенттик жана билим берүү тармакта чоң үлгүлөөгө жаңы кирип жатасыздар. Кыргыз улуттук университетинин тарыхын сиздер дагы менимче жакшы билет болушуңуздар керек. Бирок мен дагы бир жолу эскертип коеюн. Биздин улуттук университеттин тарыхы өтө терең. Билим берүү тармагында эң алдыңкы, алгачкы педагогика курстарынан башталган. Биз ошол 1925 жылы биринчи уюштурулган ошо педагогика курстан баштап өзүбүздүн тарыхыбыздын айтып жүрөбүз. Ошол тамырдан өсүп чыккан чоң университетбиз. Элестетип көргүлө, 1917 жылы сиздер жакшы билесиздер, Санкт-Петербург, Москвада улуу Октябрь революциясы болуп, ар бир ошол учурдагы чоң Россия империянын бурун бурчунда болгон элдер дагы ошол бир чоң мамлекетке биригип атканда, Кыргызстанда дагы 7 жылдан кийин, революциядан кийин 7-8 жылдан кийин мына ошол педагогикалык тармакта адистерди даярдоочу курстар ачылган. Бишкекте ошол учурдагы ушул биздин 7 жылдан кийин болгон окуяда баштап ошо билим берүү тармагына өтө маанилүү көңүл буруп мугалимдерди даярдоочу курстар башталды. Андан кийин 1932 жылы ошол эле курстардын негизинде педагогикалык
институт болуп, жогорку окуу жай болуп биз уюштурулуп, ушу буйрук менен ал кезде Москвадан чыккан жарыялардын негизинде, указдардын негизинде 25-жылы биз жогорку окуу жай болуп ушу жерде уюштуруп жатабыз. Мына азыркы сиздер отуруп жаткан, биз азыр лекция окуп жаткан имаратыбыз чоң, ушу башкы имарат 1932-жылы курула баштаган. Ушул университетте иштеп жаткан эң белгилүү инсандар, булар кимдер деп суроо ойлонуп көрсөңүздөр, суроо. Булар эң биринчи кыргыз мамлекеттүүлүктү түптөй баштаган адамдар, билим берүү тармагында эң биринчи белгилүү профессор, виртуоздор болуп башташкан. Мына биздин корпуска киргенден баштап, могу сүрөттөрдү карап көрсөңүздөр, булардын баары ошол сүрөттөр, тарыхый сүрөттөр, портреты видных государственных политических деятелей и первых профессоров Киргизского тогда государственного университета здесь у нас находятся как свидетельство нашей многолетней истории. Сиздер баарыңыздар биздин университетти тандап жатканда, мен ойлойм, көбүнчө өзүңүздөрдүн келечегиңиздерди ойлонуп турган биринчи кадам жасагансыздар. Бирок мен дагы ишенем, сиздер ушул университетти тандап аткан учурда сиздерге дагы кеңеш берген, же болбосо жок дегенде ушул бир улуттук университетке бар деп айткан сиздердин ата-энеңиздер, же болбосо чоң ата, чоң апаларыңар деле айткан болуш керек. Алар эң туура сиздерге багып беришти деп айтам. Экинчиден, мен дагы бир жолу сиздерге белгилеп коюшум керек. Биздин улуттук университеттин аброю эл аралык билим берүү аянада өтө жогору, жана биздин улуттук университеттин диплому кайсы мамлекетке баргансыздар, өнүккөн мамлекеттер, батыш тарабынан болобу же чыгыш тарабынан болобу, биздин тегеректеги топ мамлекеттердин ичинде улуттук университетти дайыма таанышат, билишет, жана тарыхы терең, жана сапаты бийик болгон университет экендигин таанышат. Ошон үчүн сиздердин өзүңүздөрдүн ушу тандаган университетиңиздер менен сыймыктансалар болот. Мен ишенем, ошол менен бирге биз да сиздер менен келечекте сыймыкталган адам болосуздар деп ишенем. Азыркы заманда биздин өнүгүүдө дагы бир жаңы этап башталып жатканына сиздер ишенип койгула. Биз жаңылануу жолго түштүк, бирок биз классикалык университет катары республикада жалгыз бир гана классикалык форманы сактап өнүгүп келаткан университетпиз. Классикалык университет деген эмне деп суроо берсеңиздер, мен сиздерге мындай деп жооп бере берем. Азыркы кээ бир университеттер бир имаратта жайгашат жана бир эле багыт боюнча истерди даярдайт. Кээ бир учурда бул экономика багыты, экономика университети деп аталып жүрөт. Юриспруденция багыты боюнча юриспруденция академиясы деп аталып жүрөт. Башка дагы университеттер өздөрүнүн эл аралык деген статусун, башкача статустарын дагы өздөрүнө устав боюнча бекитип алышкан. Бирок классикалык университет бул деген ошо гуманитардык жана так илимдер багыт боюнча, ар бир багыт боюнча өзүнчө факультет, кафедра, профессорлар толук ушул университетте камтылган университет классикалык университет болуп аталышына гана жетишет. Жана ошол укуктуу болуп эсептелинет. Ошон үчүн сиздердин тандооңуздарда кайсы факультет тандабасаңар дагы, биология факультети, химия, география, математика жана башка дагы ошол багыттагы гуманитардык филология тармагын тандасаңыздар дагы, сиздер классикалык университетте классикалык теориялык билим алуучу, терең сабакта билим алуучу студенттер болуп эсептелесиздер. Биздин улуттук университеттин студенти болушуштарын мен ойлойм, сиздер үчүн абдан атактуу нерсе. Бул ушул азыркы сиздерде сезим болуп жаткан, ойлонуп жаткан, келечек жөнүндө ойлонуп жаткан сиздерди көзүңүздөрдү көрүп, мен сиздерге айта турган сөзүм дагы, тилегим дагы ушул азыркы сезимди терең сактагыла. Сиздер жакшы
ең мықты университетке кирип жатасыздар. Силердин келечегиңиздерде бул өзүңөрдүн жеке турмушуңуздарда же орусча айтканда биографияңыздарда кайсы резюме жазсаңар дагы, кайсы жумушка барсаңыздар дагы улуттук университетти ушунча 2018 жылы кирген жана ийгиликтүү канча Кудай болса бүтүргөн датаңар өмүр бою жазылып турат. Кайсы жумушка барбасаңыздар дагы ошол улуттук университеттин бүтүрүүчүсү катары болушуңарга мен тилектешмин. Жана сиздердин келечекте ийгиликтерге мен дагы чогуу ошо өзүмдүн тилегимди айтар элем. Биз азыркы сиздердин алдыңызда отурган декан жетекчилер, мына ректордун тегерегинде ректор болуп сиздерге толук жакшы шарт түзүп берүүгө убада беребиз. Азыркы кыйынчылык болуп жаткан шарттардан ишенип койгула кыска мөөнөттө биз чыгып кетебиз. Бир эки жылдын ичинде дагы каражатыбыз көбөйөт. Жана сиздердей болгон жаштар бизди колдосо, биз биргеликте бул университетти эң мыкты дүйнөдөгү алдыңкы университеттерге алып чыгууга аракет жасайбыз. Жана ошого жетишебиз деп мен ишенем. Сиздерди дагы бир жолу ошол жаркын бизден кесиптик майрам менен куттуктайм. Сиздер дагы билим берүү тармагында, илим тармагында ушул майрамга түздөн түз тиешеси бар адам болуп калдыңыздар. Ошол дагы сиздерге кут болсун. Бес болуп калган барыңыздарга. Дорогие коллеги, дорогие студенты, а сейчас позвольте мне предоставить слово вице-премьер-министру Республики Башкортостан Сагитову Салават Давлатовича. Я извиняюсь, Салават Давлатович у нас имеет ученую степень кандидата социологических наук, имеет прямое отношение к системе образования как вице-премьер республики и как ученый и неравнодушен к вопросам образования человек. Позвольте предоставить теперь слово ему для приветствия. Прошу вас. Анна Кирилловна, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле студентлар, беренчедән Башкортстан Республикасы Хөкүмәте исеменнән Ташмату байрам менән, белем көне менән кайнар котлайм. 60 кеше килдек, Күсмә халык уеннары иртәгә башлана Ысык-Күл буенда. Шул Ысык-Күл буенда спортсменнар да, мәдәни яктан да бригадалар һәм рәсми делегациялар Билегергә, Кыргызстанга кисә килеп иттек. Һәм бәхетле итеп, чөнки кисә дә байрам иттек, дәүләт байрамы да байрам иттек. Бүген белем байрамы һәм иртәгә дә шул байрам дәвам итә. Дорогие коллеги, Канат Джалилович, уважаемые студенты, насколько мне сказали, сегодня здесь самые счастливые люди, первокурсники собрались. Действительно, я в первую очередь хотел бы вас поздравить с Днем Знаний. У нас в Республике Башкортостан вообще принято, что 1 сентября все вице-премьеры идут в наши университеты, которые в Уфе располагаются, и общаются с первокурсниками, и приветствие небольшое, традиционное, конечно, и какие-то лекции о республике в целом, о жизни, порассуждать, может быть. И мне очень, с одной стороны, обидно, что я сегодня эту традицию нарушил и не пошел в один из университетов Уфы, но, с другой стороны, очень приятно, и, Канат Джалилович, большое вам спасибо за то, что предоставили возможность на праздники знаний побывать у вас в Кыргызском национальном университете. Конечно, обращаясь к первокурсникам, что хочу сказать, все, закончилось у вас. Никто за вами ходить больше не будет. Никто за вами, как в школе, не будет говорить, ну давай учись, давай смотри. Может, грубовато скажу, сопли подтирать вам уже точно никто не будет. Здесь уже все зависит от вас. У вас впереди очень большая дорога, и то, как вы ее пройдете, исключительно зависит от вас, потому что остальные условия в университете Аллавашика созданы. Здесь вот ректор только что говорил, большая история университета, причем она большая не только измеряемая десятилетиями, а самое главное, измеряемая знаниями, глубиной знаний, которая нарабатывалась годами, десятилетиями, веками уже, можно сказать, да, и вот
тот преподавательский состав, который сегодня он в вашем распоряжении, только правильно нужно им распоряжаться. И правильно временем нужно распоряжаться. В социологии есть такое понятие, называется социализация. Вот у вас вы уже все, у вас практически завершается первичный этап социализации. Вы скоро должны будете овладеть профессией. И только потом уже себя будете спрашивать, а вообще, что я делал эти 4 или 6 лет в университете? А потому что потом спрос уже будет только с себя. Вообще, если говорить о системе образования, и России, и Кыргызстана у нас она схожая, потому что корни у нас одни, многие года мы жили в одной стране, а если говорить о башкирах и кыргызах, то многие тысячелетия мы жили в одной степи и живем в одной степи, у нас действительно общие корни. Я вам могу даже больше сказать, вот у нас есть хороший проект, мы переводим эпосы других стран, других народов, вернее, на башкирский язык, и в ответ на это те тюркоязычные народы переводят наш эпос Урал-Батыр. Вот на якутский перевели, на кыргызский перевод завершен. И вот в эпосе Манас, кстати, сказано, что мама вашего героя была из рода Иштяков. Иштяков в древности называли башкирами. Поэтому я могу сказать, что в крови Манаса есть значимая доля башкирской крови. Но мы не претендуем, что он наш герой. Он ваш герой. Он исключительный герой кыргызского народа. Но мы рады, что действительно вот кровь у меня башкирской чуть-чуть, но есть. Или не чуть-чуть. Вообще, конечно, университетам, вообще системе образования очень тяжело. Потому что те изменения, которые произошли и происходят, эта ломка всей социальной системы, она привела к тому, что сейчас рыночные условия, с одной стороны, университет должен в этот рынок войти. С другой стороны, социальную миссию университета никто не отменял. Третья еще составляющая есть эта глобализация, которая сегодня она практически везде и во всем. Но еще об одном тоже хотел бы сказать. И это не вина университетов, это беда университетов. И вот в этой беде университетов могут помочь только студенты. Знаете, ребят, вот есть разные этапы развития общества. Сейчас принято говорить, что мы входим, и кто-то уже вошел, в постиндустриальный тип общества. Самое главное достояние постиндустриального типа общества – это знание. Самое главное действующее лицо в постиндустриальном типе общества – это не фирмы, не фабрики, не заводы, это университеты. Потому что именно на это основано, на организацию, на производство знаний, на более высокий уровень развития основан этот тип общества. К сожалению, еще раз говорю, и это в этом университете очень тяжело, я понимаю, Канаджа Левичу, вашим коллегам, как перейти. Мы все равно готовим сегодня студентов для индустриального типа общества. По старинке мы готовим. Еще раз говорю, это не вина, это беда университетов. Опять-таки много тому причин, наверное. Где-то и сопротивление внутренней среды, да? Есть еще и другое, ведь прежде чем измениться, вначале только технические изменения, а потом только это осознается изменениями в духовной сфере, в сфере культуры, в сфере образования. И вот наша задача вот это времени сократить. Иначе вот это время будет так называемое без норм. Да, вот есть такое у нас тоже в социологии понятие время без ценности, время без норм. У нас одни нормы ушли, духовные. В Советском Союзе было четко все, мы все знали. Эти нормы ушли, сейчас пришли другие. Те ли эту норму мы пока тоже не можем определить. И, наверное, многие нам не нравятся, многие не те. Но, опять-таки, вот эта духовно-нравственная среда, она, конечно, очень сильно пострадала. Очень сильно пострадала. Я вчера, прогуливаясь по Бишкеку, несколько моментов для себя отметил, что мне, допустим, не очень понятно, мне, может быть, не очень даже приятно, но было такое, и я в отдельном разговоре бы сказал, я с вами это обязательно, конечно, свою тревогу обязательно вам передам. А так, вот это время без норм, и если вот в этом времени без норм придут другие идеи, если придут не присущие нам кыргызскому обществу, российскому, башкирскому обществу, если придут не присущие нам ценности, то, конечно, быть в беде. Быть в беде. Мы сегодня много слышим, когда говорят о том, что
особенно от работодателей, слышат профессора, слышит ректор, вы готовите не тех, у них нет знаний, у них то, у них все. Они, наверное, имеют право так говорить. С другой стороны, они не имеют права так говорить. Когда мы им говорим, ну тогда приходи к нам и расскажи, кто тебе нужен, мы будем его готовить. Только ты расскажи. Вложись в образование деньгами, процессами, ну что чем? Нет. Конечно, там именно общество потребления даже это страна. Что еще хотел бы сказать? Вот у нас в России есть сейчас проект «Университет 3.0» называется. Чтобы перевести университеты на более высокую ступень развития с советского типа на постсоветский, так скажем, на 3.0, когда будут вовлечены в этот процесс образования и работодатели, и другие партнеры. Тяжело. Вот я как вице-премьер достаточно на каждом заседании Совета ректоров Республики мы общаемся с ректорским корпусом, приглашаем туда банковские сферы, приглашаем производственную сферу. И вот друг другу эти объединения идут. Ректора говорят одно, производство говорит другое. Опять же таки, виноват ли кто в этом, не знаю. Опять есть объективные же факторы. Например, вот каждый год публикуется список профессий, которые будут нужны через 5, через 10 лет, через 20 лет. Казалось бы, могли бы мы их сегодня обучать, но у нас нет даже методики, мы не знаем, как обучать. Это объективный фактор. Это объективный фактор. И поэтому наша задача и задача университетов – этот промежуток времени между техническими изменениями и культурными изменениями, конечно, сократить до минимума, чтобы мы пошли в ногу со временем. А пока мы вынуждены констатировать, что мы готовим студентов по тем канонам, которые присущи индустриальному обществу. Еще раз обращаюсь, ребята, к вам. Требуйте себя вначале, а потом просите преподавателей. И они вам обеспечат и постиндустриальные тоже, потому что знаний и умений хватает. Применять их очень важно, грамотно в своей жизни. Сегодня мы говорим о том, что у нас глобализация. Сегодня онлайн-образование. Никто не мешает вам, студентам я обращаюсь, никто не мешает вам заниматься самообразованием. Не надо только хотеть думать, что лекции и семинарские занятия на это все остальное можно чем-то заниматься. Это только это база. Все остальное это ваша обязанность. Это вы должны получать это образование. Вы должны смотреть, где какие практики интересные есть. И еще об одном тоже не могу не сказать, почему наши университеты, на мой взгляд, не до конца выполняют ту функцию, которую должны быть подготовка специалистов. Слишком много университетов стало, институтов слишком много стало. И ценность высшего образования, она, к сожалению, уже обесценивается. Если кто постарше вот это прекрасно знает, если раньше учитель в школе был самым серьезным, самым уважаемым человеком в деревне, в ауле, то если человек был с высшим образованием, это действительно считалось, что, и это было правда, что он знает очень много, то сегодня, я не знаю, в Бишкеке сколько университетов? 59. 59 университетов на Бишкеке. В Кыргызстане проживает порядка 6 миллионов человек, если убрать тех, кто работает в других государствах, около 4 миллионов человек, 59 университетов, 59 организаций, которые могут выдавать дипломы. И юридически эти дипломы одинаковые. И это о высшем образовании, и это о высшем образовании. И правильно говорил Канат Джалилович, что надо, обращаясь к первокурсникам, вам прежде всего ценить то, что вы стали студентами национального университета. Потому что национальный университет, классический университет, это всегда марка, это всегда высшая марка. И поэтому, кто бы что ни говорил, еще раз говорю, слишком много университетов, слишком много людей с так называемым высшим образованием. Конечно, и вы должны выделяться на этом фоне, обучившись уже здесь, в этих стенах, на протяжении 4 или 6 лет. Конечно, мы должны и сами меняться, мы учимся, я вот уже коллегам говорил, я больше боюсь, переживаю, не боюсь. Я больше переживаю, когда иду, у меня одна пара в неделю, я преподаю в своем родном авиационном университете, который я завершил, где я защитился, на этой же кафедре преподаю. Я больше переживаю, когда я иду к студентам на семинарские и на практические занятия, чем с отчетом к руководству республики.
Потому что я примерно предполагаю, чего можно ожидать от руководства республики. И в этой сфере все-таки я 7 лет, как вице-премьер. А от студентов я не знаю, что ожидать. Вы ребята молодые, вы ребята настырные, интересующиеся. Опять-таки интернет есть, все есть, книг много раз издается. Какие только вопросы не поступают. И мне очень интересно и очень приятно. И это взбадривает, это по-хорошему взбадривает. Я с удовольствием хожу на эти занятия. Мне очень нравится. Завершая свое выступление, я еще раз хотел бы поздравить в первую очередь студенческие наше сообщество. Вот есть такое понятие у нас альма-матер, да? Вот это ваше теперь альма-матер. Никуда вы теперь не денетесь. И мне хочется, чтобы вы взяли отсюда максимально. И я уверен, что вы получите и образование хорошее, и будет насыщенная студенческая жизнь. Да? Это спросите у профессора Петровича Состава, хотели бы они вернуться туда, на ваше место? Да, конечно, хотели. Потому что у первокурсников перед вами сейчас большая, широкая дорога. И она длинная-длинная. И вы даже горизонта не видите. И слава Богу. Поэтому мне хочется вам пожелать, чтобы вот вы вступили на эту дорогу, чтобы вы по ней шли уверенно, чтобы вы по ней шли твердо, чтобы вы поставили себе цели, достигли. Помогать будут профессора, преподаватели, ректора будут максимально делать все, чтобы вам комфортно было на этой дороге. Но о том, как вы пройдете, как качественно вы пройдете, зависит, еще раз повторяю, только от вас. Dağlar özellikle şamatu, bayramda tırnaklar takıplayan, hem mühimi derya at yurtlar kesinlikle. Rahmet. Я попросил вас сюда зайти. Я же говорил, что у нас чуть-чуть башкирской крови. Мы бы хотели, чтобы у ректора тоже чуть-чуть еще было башкирский дух. Это наша национальная одежда. Называется она Еля. Я думаю, она не очень сильно отличается от кыргызской, но видите, да, то есть. Салават Талгатович, уважаемые делегации, представители, позвольте мне поблагодарить вас от имени всего нашего коллектива, от имени студентов за столь интересную лекцию. Но хочу сказать еще, Салават Талгатович, не разрываем, не собираешься разрывать связи, вот сейчас ушел и все. У нас намечена еще одна лекция уже для социологов наших, преподавателей и студентов. Салават Талгатович еще раз выступит со своими соображениями, поделится более подробно своими профессиональными взглядами в этом отношении. И мы еще будем продолжать наши связи с вузами Башкирии, особенно вы уже знаете многие, что мы имеем очень крепкие связи с Башкирским педагогическим университетом и надеемся на совместные проекты, которые будем реализовывать здесь. Еще раз от всего нашего коллектива, уважаемый Салават Талгатович, огромная благодарность вам за это приветствие, за это напутствие. Думаю, что эта встреча останется в памяти наших студентов практически на долгие-долгие периоды, годы. И вы вспомните, что первый день в Национальном университете перед вами выступал такой интересный, глубокий руководитель с нашей братской республики Башкортостан Салават Талгатович. Надеюсь, что каждое проговоренное слово найдет благодатную почву в ваших душах. И надеюсь, что ваш путь будет действительно долгим и светлым. Амчоу Сидергар Палдар, Игорь Калан. Уважаемые коллеги, уважаемые студенты, на этом торжественная часть наша завершена. Думаю, что 1 сентября на каждом факультете есть свои рабочие моменты. И барлық старшау әрбір факультеттерде біздің оқып тұрған имараттарда өзіміздің расписание бойынша жасай тұрған жұмыстармен танысып, алдыда барлық оқып жыл, сол оқытуға аман болыңыздар. Рахмат.